tin un potenshal den bo ku ta pushando pa sali, ku ta pushando pa sali. Tin algu great den bo ku ta bisando bo mi ke sali, mi ke sali, mi ke sali. Welkom un bia mas, mi ta hopi kontentu ku bo tei un bia mas huntu ku nos i tende promé ku nos kuminsá e kos ku mi ta bisa bo tur dia, por ta bakansi tende, no, no kansa, tende mi mester bo yudansa, like, subscribe i mand'é pa tur bo hendenan, laga nan sa dikon nan tambe tin ku vòlg nos. I mi mester di bo yudansa pasobra e siguiente meta ku nos tin ta pa nos yega doshen vòlgers. Bo mesa, nos meta ta pa krea un komunidat antiano ku ta traha videonan na papiamentu pa asina nos tambe presentá i ta aanwezig riba YouTube. Ke mi mester bo yudansa, like, subscribe i konta bo hendenan pa nan tambe like, subscribe. I nos ta sigui mesora ku e siguiente video. Título dje tema di awenochi ta Mi ta sinti mi wantá, I am stuck. Dikon mi a skohe e tema aki? E tema aki mi a skohe pasobra pa esnan ku no sa mi ta un mindset coach i den mi trabou mi ta tende esaki asina frekuente ku hende ta eksperenshá ku nan ke bai dilanti òf nan tin años ta bisa bo sa awor aki si mi ke kambia mi bida, awor aki si mi ke bai dilanti, awor aki si mi ke logra tal, awor aki si mi ke hasi tal i ainda nan ta eksperenshá ku nan no ta bai dilanti. I a base di esei, mi di na mi papia un kòrtiku dje tema aki, wak ken mi por yuda. Kemey esei ta nos tema pa awenochi, i mi ke papia over tres diferente punto. Di mes tin asina tantu motibu pakiko un hende por eksperenshá ku e ta wantá, ku e no por move bai niun kaminda, pero awe mi ke papia di e tres diferente puntonan aki. Bo ta ei ku mi? Si bo ta kla, nos ta kuminsá. E punto number unu ku mi ke papia di dje ta ku hopi bia bo ta tende nan ta bisa, Mi a purba hopi kos, pero niun no a bai bon. Anto hopi bia mi ta tende hende ta bisa e bisa e e e frase aki i pa bisa bo el ke ta hasi mi doló pasobra mi tambe konosé esaki, mi tambe konosé e e sintimentu di mi a purba hopi kos, pero nan no ta kana, nan no ta bisa ta bai dilanti. Ke men di a base dje esei mi di nan mi duna bo mi opinion over dje esaki. Bo sa e echo ku bo ta sinti ku bo ta wantá, eigenlik al esaki ta bisa, na momento ku bo ta sinti ku bo ta wantá algu ora e ta wantá, esaki no ta nifiká ku no tin potenshal den dje. Esaki ta nifiká ku e potenshal ta wantá. Dus loke mi ke pa bo sa ta, e echo ku bo ta sinti bo wantá ta nifiká ku tin un potenshal den bo ku ta pushando pa sali, ku ta pushando pa sali. Tin algu great den bo ku ta bisando bo mi ke sali, mi ke sali, mi ke sali. Ke mende mi no ke pa bo pensa, pa bo bai duda, pa bo bira frus, pa bo a krea frustrashon pasobra bo ta sinti bo di stòp. Eigenlik e ta djis bisa bo ku tin algu den bo ku mi ke pa bo saka. Algu den bo ku mi sa ku ora bo hasi ele, bo sa bo ta hasi ele diferente. Esei e sintimentu ta bisa bo eigenlik. I dikon bo por eksperenshá ku bo ta purba hopi kos, bo a purba hopi kos, pero niun no ta logra. Bo sa, e yabi no ta pa purba hopi kos. E yabi ta pa hasi e kosnan korekto. Tene bon ke mi a bisa. Mi no a bisa pa purba e kosnan korekto, pero pa hasi e kosnan korekto. Tene, na momento ku bo disidí ku bo ta bai purba algu, bo no ta duna tur biaha bo shen por shento. Ta p'esei pa mi mes mi no ta gusta usa e palabra purba. Si mi usa e palabra purba, pasobra mi sa tambe ku lo mi purba i si mi no logra, te ei mi ta yega. Pero p'esei mi ke pa bo sa. Na momento ku bo bai hasi e kosnan korekto, na momento ku bo kuminsá kana den e talento i e kosnan ku ta di bo, bo ta bin mira e diferensia. Pasobra e realidat ta ku ta imposibel, si, imposibel pa un vruminga ku ta yamá pa kana riba tera bai purba pa e bula sin hala. Outomátikamente ora e purba pa hasi esei, esei no ta bai bon. Asina mi por duna bo diferente otro ehèmpelnan ku por laga bo komprondé ku e no ta bai pa purba hopi kos, e ta bai pa hasi e kosnan korekto. Te mende mi pregunta na bo ta, Bo ta sinti e kos korekto òf bo ta djis purbando hopi kos? E punto number dos ku hopi bia mi ta tende hende ta bisa ta, Mi sa unda mi kuminsá, mi sa unda mi kuminsá. Tende, e echo ku bo ta un kaminda kaba ku bo por bisa bon sa unda kuminsá, ta pasobra bo tin algu ta na bon di bisa na lus kòrá ei kla pa kuminsá kore. Keme mi no ke pa bo sinti bo frustrá, pero sabi ku bo ta na un. Na un crossroad, manera nan ta bisa na ingles. Na un crossroad, i e miyon kaminda ku nos por ta den bida ta na un crossroad. Bo ta komprondé? Pasobra e e siguiente kos ku ta sosodé ta, ta nos ta ranka sali pa algu otro, nos ta ranka sali pa un otro nivel, nos ta ranka sali den un otro periodo, époka di nos bida. Kimen ta algu bon e ta. Awor e pregunta ta, mi no sa, e e reakshon ta, mi no sa unda pa mi kuminsá. Bo sa hopi bia nos ta pensa ku komo hende nos mester tin tur kos figure out promé ku nos kuminsá. I esaki ta un engaño. Mi mes a siña ku mi no mester tin tur kos figure out pa mi kuminsá. Un kos mi tin ku hasi, kuminsá kaminda mi ta. Ke manera e kosnan ku bo sa ku bo tin ku hasi, djis kuminsá hasi el'e. Djis kuminsá traha riba nan, djis kuminsá move den nan. I bo ta bin mira ku ora bo kuminsá kana, bo ta bin haña e kaminda korekto ku bo tin ku kana, e manera korekto ku bo tin ku bai. Bo no ta haña el'e dor di djis warda bo komprondé tur kos promé ku bo ranka sali. E realidat ta ku. Gaandeweg riba kaminda tin kosnan bo no por komprondé, lo bo no sa kon por hasi nan parando pafó. Na momento ku bo ta den dje, na momento ku bo ta kanando den dje, e momento ei bo ta bin siña, ah no, asina aki no, asina aki, ah no ta asina aki, asina aki, ah no, asina aki mi tin ku kore, ah no, akinan mi tin ku kana. Ta dor di kuminsá i kana den dje bo ta deskubrí esei pa bo mes. Ke Mandy, mi ke djis bisa bo, kuminsá kana kaminda bo ta. I te aki nos ta keda p'e siman aki k'e video i otro siman ku Dios ke nos lo papia riba di tres punto di kon hende ta eksperensiá ku I am stuck, mi ta wantá, mi no por bai un kaminda den bida. Danki pa wak nos. Ey tende pa abo ku a wak e video aki i bo ta interesá pa sa mas over di bo mes i deskubrí kiko ta bo kosnan, mi ke invitá bo pa kumpra e buki Na Kaminda pa Propósito ku ami a skibi. Tende e luna aki bo por kumpr'el pa solamente dies euro na Hulanda i na Kòrsou pa solamente binti florin. I si bo kumpra e buki e luna aki, bo ta partisipá pa asina gana un coaching call ku mi. Un hende lo gana na Kòrsou i unu lo gana na Hulanda. Ke mi a ntende esaki ta un un oportunidat tremendo i no pèrd'el. Kumpra bo buki i den nos komentarionan lo bo por mira kiko abo tin ku hasi pa asina kumpra e buki. Tende kòrda subscribe, konta bo hendenan, nos ta topa otro otro siman ku Dios ke.